Канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, Аллагьас киназулго Аллагьасул рокъобе гьабураб зиярат къабул гьабеги. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вокьун, гьев кӀодо гьавун гьабураб гьаб нилъер мавлид мажлис, гьединго авараг жиндилъ гьавураб РабигӀул аввалалъул хӀурматалда тӀобитӀараб гьаб мавлидги мажлисги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам шафагӀат щвезе сабаблъунги батаги нилъее. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «معرفة محمد وآل محمد جواز على الصراط». МухӀаммадги, МухӀаммадил агьлуги лъай сират бахъи бугила нужее. Ай, МухӀаммадилги МухӀаммадил агьлуялъулги букӀараб хьвада-чӀвади, гьезул букӀараб тӀабигӀат, гӀамал, гьеб лъай, гьелда гӀамал гьабун нилъ хьвади, гьеб нилъее хвасарлъи буго ахираталдаги гьаниб дуниялалдаги. Щинаб соналъ нилъеца аварагасул бицун, гӀалайгьиссалату вассалам, щинаб соналъ мажлисал, мавлидалги гьарула нилъеца. Гьанже цӀакъ бокьулаха киназего цӀи-цӀияб жоги рагӀизе аварагасул хӀакъалъулъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Элъ цо исана ракӀалде ккун, цо гӀадамазда рагӀичӀеб жо, щиб жо дагьаб буго бицинчӀеб гӀалимзабаз, имамзабаз абун, тӀаде лъугьун, цо ургъун хӀисаб гьабураб мехалъ, ракӀалде бачӀана цо гьадинаб тема поднимать гьабизе. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама кинав эмен ва кинав кӀудияв эмен вукӀарав абун. Гьелда тӀасан хӀадисал аварагасул цӀехана, цӀех-цӀех гьабуна, кодобе щвараб жо, квер гӀунтӀараб бакӀалдасан, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кинав эмен вукӀарав, кинав кӀудияв эмен вукӀаравали бицина. Гьаб киназего нилъее гӀаммаб буго, щайгурелъул гьанир руго вукӀинисев эменги, гьанив вуго живго эменги, гьанив вуго кӀудияв эменги. Муслимица бицараб хӀадисалда, ай, хӀадисалъул даража буго ха, асхӀабас бицараб, Анас асхӀабас радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «ما رأيت أحدا كان أرحم بالعيال من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Жинда вихьичӀила цониги чи, авараг гӀадин, гӀалайгьиссалату вассалам, жив цӀикӀкӀун гурхӀулев жинда рукъалъул чагӀазда, лъималазда, рокъор ругел лъадиялда. ГьевгӀан цӀикӀкӀун гурхӀулев чи жинда цохӀониги вихьичӀин абулеб буго Анас асхӀабас радияллагьу гӀангьу. Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда бачӀун буго, аварагасул лъади ГӀаиша радияллагьу гӀангьаялъ абулеб буго: «أقبلت فاطمة تمشي كأن مشيتها مشي النبي صلى الله عليه وسلم». Цо къоялъ аварагасул яс ФатӀимат гьечӀанила йилълъун руго тӀаде, жиндир рилълъин кутакалда релълъараб букӀанила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама рилълъиналда. Гьанже гъой тӀаде щвараб мехалъ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаде вахъанила. Ва жинца абунила: «مرحبا بابنتي», мархӀаба, лъикӀ щварай, хош гелде, дир ясила абун абунила аварагас жиндир ясалда. «ثم أجلسها عن يمينه أو عن شماله». Хадув аварагас гъой жиндир яс ФатӀимат гӀодов чӀезарунила яги квараниса, яги квегӀиса рахъалъан. Цо хӀисаб гьабе гьаб жоялъул. Эмен тӀаде вахъунев гъой ясалъе. Жиндирго бакӀ гъолъие уступатги гьабун, жиндирго бакӀалда чӀезавулей йиго жиндир яс ФатӀимат. Гьединго Тирмизияс бицараб цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул, гъойго ГӀаишаца радияллагьу гӀангьа абулеб буго: «وكانت إذا دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم ابنته فاطمة رضي الله عنها قام إليها فقبلها وأجلسها في مجلسه». Жиндир яс ФатӀимат тӀаде щвараб заманалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀадеги вахъун, жиндир яс ФатӀиматида убачги гьабун, жиндир бакӀалда гӀодой чӀезарулаанила. Гьединго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаде щвараб мехалъ ФатӀиматихъе, ФатӀимат тӀаде яхъулаанила. Гъолъ инсуда, аварагасдаха, гӀалайгьиссалату вассалам, убачги гьабулаанила ва жиндирго бакӀалда эменги гӀодов чӀезавулаанила. Гьаб жо жакъа нилъеца чан эмен вугев гьаб жо гьабулев чи? Нужеда кколеб батила, гъов кинабго гъо гьание йицуней ФатӀимат радияллагьу гӀангьа гьитӀина яс йикӀанин абун. Гуро, кӀудияй гӀурай яс йикӀана гъой, кӀудияй гӀурай яс. Гьеб жо гьабулев эмен къанагӀатаб жо буго нилъеда гьоркьоб, хӀатта жеги цо-цо чагӀазда гъоб намус гьаб ничаб жолъугицин кколеб батула. Гьелда тӀадеги гьаб заман букӀана хӀакъикъаталда доб аварагасул заманха, гӀалайгьиссалату вассалам, ва аварагасда щвезегӀан, авараг витӀизегӀан цебехун гӀемер заман ун букӀинчӀо, гӀарабал рукӀана, гӀарабазе яс гьайи букӀана ничаб жо. ГӀарабазе яс гьаби букӀана чи хвеялда ращадаб жо. Гъозу гьаюра яс, нилъеда цебехун гӀемер бицун лъала, хабалъ юкъулаан. Гъодинги бугеб хӀалалъ, гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ясалазда аскӀо, жиндир яс ФатӀиматида аскӀо гьагъаб жо гьаби, гъол гӀарабиязе ва къурайшиязе гьаб жо букӀана, хӀакъикъаталдаги гьаб дунял гъоркьа тӀаде сверараб гӀадинаб жо. Бихьизабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъималаздехун кинаб инсул бербалагьи букӀине кколебали. Гьеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир лъималаздехун букӀараб гурхӀел бицунаго, гьединго Бухарияс бицараб хӀадисалда буго. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо къоялъ тӀаде щванила жиндир вас Ибрагьимихъе. Ибрагьим вуго гьаб хвалил унти чӀван вугеб заман Ибрагьимил васасул. Гьебмехалъ гьаб хӀадис бицунев ГӀабдуррахӀман бин ГӀавф абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жинда бихьанила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, бадиса магӀу чвахун бачӀунеб. Жинца абулеб гьебмехалъ: «Ва анта, я Расулаллагь, я Бичасул Расул, мунгищила гӀодулев?» – абун. Ай, аварагас азда малъулеб букӀиндалха, гъодинаб хвел, цин кинабги балагь тӀаде щвараб мехалъ, Аллагьасул къадар буго, сабру гьабизе ккола абун аварагас лъидал азда малъулеб бугеб, гьанже гьав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀодизе лъугьараб мехалъ, гъос гьикъулеб буго: «Я Расулаллагь, мунгищила гӀодулев?» – абун. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Иннал гӀайна тадмагӀу вал къалба яхӀзану, ва ла накъулу илла ма юрди Раббана». РакӀги пашманлъула, бералги гӀодула, амма нилъер кӀалалъ Аллагь разияб гуреб жо абизе гьечӀони абун. «Ва инна бифиракъика, я Ибрагьим, ламахӀзунун». Ибрагьим, ниж мун нижедасан ватӀалъиялъ цӀакъ пашманлъулел ругин абун абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеда лъала, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг, хириял диналъул вацал, эмен хӀисабалда асул хӀакъалъулъ бицине кканани, гӀемерал хӀадисалги гӀемерал цинги цо къисабиги гьечӀо. Щайгурелъул, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, живго чӀаго вукӀаго, жиндир анкьго лъималазул анлъго лъимер жинцаго ракьулъ букӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Анкьго лъималазул анлъго лъимер. Гьеб жо тарихалда къанагӀатаб жо буго. Гьезего гьечӀин абунанигицин мекъиги букӀинаро. Анкьго лъималазул анлъго лъимер жинцаго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ракьулъ букӀана. Гьелъ эмен хӀисабалда цинги бицине гъосул гӀемер жо гьечӀо. Нилъеца цоги-цоги бицине жеги кӀудияв эмен хӀисабалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кинав чи вукӀаравали. Цо къоялъ ХӀасан яги ХӀусайн, риваяталъулъ ихтилаф буго. Жив авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хутӀба гьавулев вуго заманалъ, гьаб хӀадис бицараб буго Абу Давудица. ХутӀба гьавулев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаде щванила, нуцӀихъа жанир раккун рачӀанила ХӀасанги ХӀусейнги. ХӀасан-ХӀусейн кӀиялго рукӀун руго гьаб риваяталъул. Гьанже хутӀба гьабулев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀодове щтӀанила хутӀба гьабулеб бакӀалдаса, минбаралдаса. ГьитӀинал лъималха гьал, тӀаде ретӀун багӀараб гурдеги букӀана кӀияздаго, тӀаде рахъун, гӀодор ккун, тӀаде рахъун, гӀодор ккун, гьитӀинал лъимал нуцӀихъа раккун рачӀанила аварагас хутӀба гьабулаго, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гӀодовеги вещтӀун, аварагас гъол кӀиялго кодор росадила, кодор ккунила гъол. Хадуги абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Садакъаллагь». БитӀараб бицун бугила Аллагьас Къуръаналда: «Иннама амвалукум ва авладукум фитна», абун буго Къуръаналда аят. Нужер лъималги, нужер боцӀиги нужее питна бугин буго гъолъул магӀна. Ай, нуж Аллагьасул гӀибадаталдасан машгъул гьарулеб жо буго нужер лъималги, нужер боцӀиги абун, гъоб аятги цӀаланила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиго гъолъул магӀна кколаро гъол питна, аварагас питна ругин абураб. Гьанже хадуги абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Раайту гьазайни фалам асбир». Дида гьал кӀиялго рихьараб заманалъ сабру гьабизе кӀвечӀин абунила. Сумма ахаза фил хутӀба, хадув аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго гьабулеб букӀараб хутӀба рагӀаде щвезабунила. Гьединго цо къоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жив мугъалда вегун вугев чи, вачӀанила тӀаде ХӀасан яги ХӀусейн, гьалабалъ буго ихтилаф бугеб. Щив гъов вукӀаравали ихтилаф буго, гъол аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, чехьалда тӀад гӀодор чӀанила. Цо заманалъ гъоб гьитӀинаб лъимер, гьанже ХӀасан, ХӀусейн щив вукӀун ватаниги, Гъоз биччан бачӀанила къващ аварагасул чехьалде. Гъоб бихьараб мехалъ, ас рукъалъул чагӀи гьесинги риххаб хочун, гӀедегӀин гьабун, гъов вас аварагасул чехьалдаса нахъе росизе лъугьараб мехалъ, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «دعوا ابني لا تفزعوه حتى يقضي بوله». Жийго тела жиндир вас. ХӀинкъизавугила гьев, жиндир толеб кӀваш рагӀалде бахинегӀан тейила абун. Гьаб бакӀалда нилъерги аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мисал киб бакӀалда бугеб, хириял диналъул вацал? Чара гьечӀого нилъеца гьагъадинаб бакӀалда питна, ахӀи-хӀур гьабулаха. Бищун дагьабниги руцӀцӀухӀунниги чӀоларо. Доба хъизаналде, лъадиялде ахӀи балаха, гьалъул памперс киб бугила абун. Аварагас жеги нахъегицин ворцичӀого, цояз абилаха, жиндир как балеб партал хъуб гьабун, жинца как базе кколарищин абун. Гьагъадин жо абула нилъеца, нилъ руцӀцӀухӀун чӀоларо бищун дагьабниги. Аварагасул мисалалъул хал гьабе, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀинкъизавуге, жиндир толеб кӀущ рагӀалде бахъинегӀан тейила абун абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелдасаги гӀажаибаб буго цоги мисал. Цо сордоялъ асхӀабзабаз цояс бицунеб буго, авараг вачӀана нижехъе, гӀалайгьиссалату вассалам, боголил какде. Гъосул мугъалда вачун вукӀанила ХӀасан яги ХӀусен, цоял, гьаниги ихтилаф буго риваяталъул. Цо лъикӀ сурат цебе чӀезабе гьаб жоялъул. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасдаса хадув хирияв чи, Аллагьас халкъалъул дин малъизе витӀарав чи, мажгиталъул имам, какде вачӀунев вуго мугъалда васги лъун. Гьанже как базе авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цеве лъугьараб заманалъ гъос гӀодов лъунила гъов лъимер. Суждаялде анила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, лъикӀ заманалъ халат ккун, суждаса ворхичӀила гъов. Гьанже гьав хӀадис бицунев сахӀабияс абулеб буго, жив хӀинкъун ворханила тӀаде суждаласа, балагьанила сверухъ, киналго суждада ругила, аварагги суждада вугила, гӀалайгьиссалату вассалам. Жив тӀадвуссун суждаялде анила. Гьанже бана какги, кьуна саламги, асхӀабзабаз гьикъулеб буго: «Я Расулаллагь, я Бичасул Расул, дуца гьабуна халатаб сужда. Ниж хӀинкъана, нижеда ракӀалдагицин ккана. حتى ظننا أنه قد حدث أمر, цо жо лъугьун бугин». Аб хӀадисалъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, жидеда ракӀалде кканила мун хун вугин абун. أو أنه يوحى إليك, духъе вахӀю бачӀун бугин кканила жидер ракӀалда. Имам аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كل ذلك لم يكن». Гьеб нужеца абулебщинаб жо букӀинчӀо. «ولكن ابني ارتحلني». Кинниги дир гьав васас дун тӀад кьалиги лъун чулъун хӀалтӀизавуна, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жив чулъун хӀалтӀизавунила. Жив жиндие бокьичӀилаха. «فكرهت أن أعجله حتى يقضي حاجته». Жиндие бокьичӀила гьев мугъалда тӀаса гӀодове рещтӀизавизе, гъосул мурад тӀубазегӀан. ГӀодов рещтӀизавунани гъоги гӀодизе вукӀиналъ, гъолъ нужер какие квалквалги гьабизе букӀиналъ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Алиха нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, толел ругел, тун ругел мисалал, хириял диналъул вацал. Гьединго мисалал жеги гӀемер руго аб, ХӀасан-ХӀусайнида хурхун хасгоха, кутакалда аварагасда хириял рукӀана гъол. Гъоб щай именно гъол хириял рукӀала абунани, гъоб нахъа ХӀасанилги ХӀусейнилги гъоз гьабизе бугеб, умматалъе тезе бугеб жо аварагасда цебеккун лъалеб букӀиналъ бугила абун абулеб буго гӀалимзабаз. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدلع لسانه للحسين. Аварагас заман-заманалсан жиндир гъов ясалъул вас ХӀусайнида мацӀ бихьизабунила. КъватӀиб баккун нилъеца гьабулеб кинниги гъов гӀисинал лъималазе мацӀ бихьизабулаан аварагас. فيهش, гьебмехалъ гъоб гьитӀинаб лъимер бохулаан аварагас мацӀ бихьизабураб мехалъ. Гьанже аскӀов вукӀарав цо сахӀабияв ГӀуяйнат бину ХӀисница абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьав чияс гьав васасе гьабураб жо бихьуларищила? Жиндир вугила вас балугъалде щварав, жинца жеги цониги нухалъ жиндир васасда убач гьабичӀин абулеб буго гъос. Гъодин рукӀана гъол гӀарабиял хӀакъикъаталда. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من لا يرحم لا يرحم». Жив гурхӀуларев чи жиндаги гурхӀуларин абун. Гьанже гьал рехсарал мисалал нилъеца бицараб мехалъ, нилъеда ракӀалде ккела гьанир ругещиназда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀун вугин лъималазе рекӀехъе, лъималазе бокьа-бокьараб гьабулев чила абун. ВукӀинчӀо, диналъул вацал. Аллагьасул дин, Аллагьасул шаргӀ, хӀалал-хӀарам, ахираталда хурхараб жоялда аскӀов кутакалда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кьварарав вукӀана. Щиб мисал? Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадис буго гьабги. Цо къоялъ ХӀасан, ФатӀиматил вас ХӀасан, радияллагьу гӀангьума, гъос босана чамасдак кӀалдибе кваназе. Гъоб букӀун буго садакъаялъул чамасдак. Гъоб кӀалдибе босараб бихьараб мехалъ авараг аскӀовеги ун, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀалдибе килищги бегьун, къватӀибе гъоб чамасдакги бахъун, жеги бичун букӀана гъоб чамасдак, къватӀибе гъоб чамасдакги бахъун, аварагас абулеб: «Ких, ких, إنها لا تحل لنا». Воре, ворейила, гьеб нилъее хӀалаллъуларила абун. Ай, нилъеда лъала аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, садакъа босизе хӀарамаб букӀана, сайгъат босизе хӀалалаб букӀана. Гьанже нилъеца гьаб бакӀалда букӀарабани, нилъеца абила, гьеб гьитӀинаб лъимер буго, щай вас дуца гьеб жо гьабулеб абун. КигӀан гьитӀинаб лъимер бугонаниги, кигӀан гъоб гӀодизе лъугьананиги, аварагас кӀалдибе килищги бегьун къватӀибе бахъана гъосул чамасдак кӀалдиса, гьеб нилъее хӀалаллъуларин абун. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Бухарияс бицараб хӀадис буго, гӀемераб аварагас жиндир яс ФатӀиматида, радияллагьу гӀангьа, вагӀза гьабун гъос абулаанила: «يا فاطمة، أنقذي نفسك من النار». Я ФатӀима, дуца мунго хвасар гьае жужахӀалдаса. Мунго хвасар гьае жужахӀалдаса, «فإني لا أملك لكم من الله شيئا». Дида къиямасеб къоялъ Аллагьгун дандчӀвараб мехалъ, дида нужее щибниги гьабизе кӀвезе гьечӀо. Дуцаго гӀамалги гьабе, дуцаго мунго хвасар гьае. Щайгурелъул цоги хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه». Жинца гӀамалги гьабичӀого, жиндир насаб, жив пуланав гӀалимчиясул вас вуго, пуланав цинги валиясул вас вуго, лъикӀал чагӀазул наслу вуго абун абураб жоялъ, жинцаго гӀамалги гьабичӀого чи хвасар гьавуларин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго ФатӀима, радияллагьу гӀангьа, да халалъица къокъ абун толеб буго гьаб къиса. Къурайшазул чагӀаз цо жоги бикъун, гьанже гъоб квер къотӀизе ккараб мехалъ, квер къотӀуге абун, шафагӀат гьабун, кумек тӀалаб гьабун, аварагасда аскӀове Усамат абулев сахӀабияв витӀараб заманалъ, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها». Аллагьас гӀеги гьедулев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, МухӀаммадил яс ФатӀиматицаниги щибниги жо бикъун букӀараб анани, дица элъулги квер къотӀизе букӀана абун. Гьелда диналда хурхараб бакӀалда аскӀов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда цинги гьеб кьварарав чи вукӀана. ХӀатта суннатаб гӀамал-гӀибадатгицин ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, гьабги бунахъулги Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадис. ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, цо сордоялъ нижехъе вачӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. ФатӀиматги дунги бусада ругел заман, регун ругел заман. АскӀов гӀодов чӀана Бичасул Расул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀатта жинда аварагасул хӀатӀазул квачгицин халлъана, чувствовать гьабуна. Жинда абуна аварагас: «ألا تصليان, как базе рахъинарищила нуж?» абун, суннатаб какал асхӀадилъахун ралел какал. Гьеб ГӀали асхӀабас гъосул рагӀабазул цо кӀудияб кӀварго гьабичӀого, ГӀали асхӀабас абулеб: «يا رسول الله، أنفسنا بيد الله». Нижер гьал чурхдул Аллагьасда кодор руго, Аллагьас рорчӀизарунани рахъилаха, рорчӀизаричӀунани рахъичӀого рукӀинаха абун. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вуцӀцӀухӀун нахъе анила. Нахъе унеб заманалъ ГӀали асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу, жинда рагӀана Бичасул Расул накабазда хъатал квералги кьабун жинца абулев: «وكان الإنسان أكثر شيء جدلا». Къуръаналъул аят буго гьаб. Инсан кутакалда жинде дагӀбадизе бокьулев чи вугин абун, гъоб жо абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьаб бакӀалдаги хал гьабе. Инсуца гӀемерисеб мехалъ яс росасе кьуна, кьураб мехалъ абула, росас кье жавабила абун тола инсуца. Росасда йикӀин хал гьабичӀого, жиндирсинги дурц абун течӀого, суннатаб гӀамалалъугецин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, диналда хурхараб жоялъулъ гьадин гьабулеб букӀана. Бицине цоги-цоги жо буго, гьаниб халалъила гьаб къокъ абун, гьанже кинаб къагӀидаялъ эмен вукӀинев лъималгун цадахъ, тӀоцебесеб иргаялда, хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда рекъараб буго инсуе лъималазда гурхӀулевлъун вукӀине. Лъималазда гурхӀулевлъун вукӀине. Жакъа нилъелъ бугеб унти буго гьеб. Эменги лъимал, хасго эменги васги рукӀине ккола гьудулзаби. Инсулгун ургъел бикьизе кӀвезе ккола васасда. Жакъа нилъер гьеб букӀунищ? БукӀунаро. Цо жинца цо тухаб жо гьабун батанани васас, жиндие бокьичӀого, лъачӀого ккараб бугоданигицин, инсуда гъоб жо абун, инсуца гъосул гъаншарда ккезабула. Гьаб жо нилъер битӀараб жо гьечӀо. ХӀатта гъов лъимада бичӀчӀизецин бичӀчӀуларо жив цо-цо мехалъха, жив щай вухаравали инсуца. Гъосул гьечӀо гӀакълу, гъосул жеги гьечӀо бичӀчӀи лъимадул, хасго гӀисинал лъималазул. Элъ тӀоцебесеб иргаялда лъималазда гурхӀизе ккола. КӀиялеб иргаялда кидаго вукӀине ккола эмен лъималазе мугӀалимлъун. Гьединав вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, сундулъго. Нилъеца лъималазда малъула, гьаб гьабе, доб гьабуге, гьаб квешаб, доб лъикӀаб. Гьеб жо гуро лъималаз тӀалаб гьабулеб, гьеб цӀехолеб жо. Лъималаз цӀехола, тӀалаб гьабула дур гӀамал, инсул гӀамал хьвада-чӀвади. Лъабабилебги, гьанир умумул ратила кигӀангиха, вореха, хириял диналъул вацал, кутакалда кидаго хӀаракат бахъе лъималазда гьоркьор ращалъи цӀунизе. Ращалъи цӀунизе, хасго кьолеб-толеб жоялъулъ. ТӀахьазда хъвараб къагӀидаялда, тӀахьазда хъваралда рекъон, бищун цӀакъ кутакалда лъималазул ракӀ беккулеб, ракӀ лъукъулеб жо буго жиндирго, живго гӀадинав жиндир гьав цояв вац инсуца кӀодо гьавулев вихьараб мехалъ. Кьолелъулъги, бицунелъулъги асе тӀокӀлъи кьолеб бихьанани, гьебгӀан ракӀ лъукъулеб жо букӀунарила лъималазул. Тавфикъ гьабеги Аллагьас, ле, аварагасул гӀумруги лъазабизе, мажлисги къабул гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.